Уӕ хорз нӕ знӕгты телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абоны эфиры. Ирыстоны адӕмы иудзинад 1931 азы ӕхсӕзӕм марты Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр Совет банымадта Республикӕ Хуссар Ирыстоны. Парламентон комитеты ӕрдзырдтой электронон сигареттӕ ласыны ӕмӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Сылгоймӕгтӕ ӕппӕт дунеон боны хӕдразмӕ нӕ телеуынынады тымбыл фынджы ӕрдзырдтой нырыккон ирон ӕхсӕнады сылгоймаджы ролы тыххӕй. Йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта сывӕллӕтты хъомыл кӕныны хъуыддагӕн. Нӕ репортаж уыдзӕн сабидоны хъомылгӕнӕджы ӕххуысгӕнӕджы тыххӕй. Транскамы фӕндаг нырма дӕр у ӕхгӕд. Ручъы тъунелы дыууӕ фарс дӕр уары мит. Ӕрмӕст Транскамы хуссар фарс абон ӕрцыд дыууӕ зӕйы. Тӕссаг у ӕндӕр зӕйтӕ рацӕуынӕй дӕр. Фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд знон изӕр стӕс сахатыл, ӕдасӕй ацӕуыныл кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй. Снегопад в районе Рокского туннеля. Там выпало осадков более 10 сантиметров. Снегопад не прекращается до сих пор. Я сам только что вернулся с населенного пункта Рук. Не смог до него доехать, потому что в районе Жумахского ущелья сошла лавина. Дорожные службы уже очищают ее. Я думаю, в ближайшее время она будет очищена, дорога будет пробита. Также там работали сотрудники ГУП «Энергоресурс», которые устраняли неисправность подачи электричества в населенный пункт Рук. Дорога сегодня не откроется. С утра, значит, лавинные службы, это и Северной Осетии, они выйдут на Транскам, будут осматривать очаги лавин. И с нашей стороны наши сотрудники будут контролировать, вот, потому что сейчас погода не позволяет, низкая облачность и снег. Поэтому по открытию Транскама можно будет говорить только завтра. 1939 азы ӕхсӕзӕм марты Цӕгат Ирыстон банымадта Республикӕ Хуссар Ирыстоны. Советон Цӕдисы ныппырхы фӕстӕ Гуырдзыстон арӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй йӕ территорийыл аиварс кӕна автономон форматтӕ. Уӕд Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр Совет сарӕзта ахӕм политикон къахдзӕф. Уӕрӕхдӕрӕй Плиты Янӕйы репортажы. Ӕхсӕзӕм марты 1993 азы Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр Совет банымадта Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Ацы цауӕн уыд стыр нысаниуӕг ӕмӕ равдыста Ирыстоны дыууӕ хайы цӕрӕг адӕмы иудзинад ӕмӕ сӕ тырнындзинад историон рӕстдзинад сбӕлвырд кӕнынӕн. Ацы уынаффӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракодта Ирыстоны дыууӕ хайы интеграцион ахастытӕм. Уӕды Уӕлдӕр Советы комитеты сӕрдар Хъесаты Станислав зӕгъы, зӕгъгӕ, уӕды уавӕрты ацы паддзахадон барадон къахдзӕф уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. И вот тогда парламент, точнее Верховный Совет Северной Осетии принял вот то знаменитое наше постановление о признании независимости Южной Осетии. И вот здесь я хочу сказать, что ну, совершенно не как-то подчеркивая значимость того, что Северная Осетия всегда рядом с Южной Осетией и в этническом, и в культурном, но самое главное в государственном правовом плане. Ацы фӕндон рахӕссынӕн цы бындурӕвӕрӕг хатдзӕгтӕ ӕрхастам, уыдон уыдысты ӕнӕфӕцудгӕ. Уымӕй мах бахъахъхъӕдтам нӕхи нӕ сыхӕгты радон агрессийӕ ӕмӕ стох кодтам иумиаг тыхтӕй. Тогдашний президент Российской Федерации Борис Ельцин сказал, автоном, предложил автономиям взять, ну, цитата, взять столько суверенитета, сколько они смогут проглотить. То есть фактически дал карт-бланш на, в том числе и международные какие-то соглашения. И здесь никакого правового произвола не было. То есть это было вполне в духе тех событий, которые тогда были. Уый фӕстӕ дыууӕ республикӕты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд арфдӕр интеграци ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы тыххӕй. Здесь, я считаю, нужно все же подчеркнуть особую роль Султанбека Петровича Таболова, который Вот тогда он работал руководителем научно-исследовательского нашего института. И вот он создал из группы депутатов Верховного Совета и своих сотрудников небольшую такую группу, которая занималась вот этими вопросами правовыми. Ну, надо сказать, что и лидеры Южной Осетии сделали все очень достойно, все очень юридически правильно. Бафысгӕ документ ма ноджыдӕр нысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ республикӕты цӕрӕг адӕмы ныхмӕ хӕстон архайдтытӕ куы райдайа, уӕд хӕсджын сты кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сӕ паддзахадон суверенитеттӕ бахъахъхъӕнын. Например, первый состав миротворческого батальона в июле 1992 года состоял почти на 100% из выходцев Северной Осетии. И тогда еще мы вместе совместно отражали атаку вооруженного соседа. Хуссар Ирыстоны фыццаг ӕрсидты депутатты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фӕндон рахӕссыны фӕстӕ фӕарфдӕр ис Цӕгат ӕмӕ Хуссары хсӕн интеграцион бастдзинад. Уӕд Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон-политикон царды хабӕрттӕ дунеон тыгъдадмӕ зынтӕй хӕццӕ кодтой, ӕмӕ уыцы уынаффӕ рахӕссын уыд стыр ӕххуыс Хуссар Ирыстоны дарддӕры рӕзтӕн. Плитианы Харибат Арнольд, информацион рауагъд абон. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар йӕхимӕ райста нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы. Марат Кулахметов йӕхи ӕмӕ минӕварады кусджыты номӕй раарфӕ кодта Джиоты Ӕхсарӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йӕм радта, Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровӕн цы арфӕйы тел ӕрӕрвыста, уый. Арфӕйы Сергей Лавров куыд банысан кодта, афтӕмӕй фидарӕй уырны, дыууӕ бӕстӕйы дипломатон ведомствӕтӕ дарддӕр дӕр стыр хайбавӕрд кӕй хӕсдзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы дывӕрсон ӕмгуыстады размӕцыдмӕ. Афтӕ ма йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ куысты ног ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фӕдыл парламентон комитеты рабадты ӕрдзырдтой электронон системӕты тыххӕй закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Комитеты куысты хайад райстой мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ министр Гӕззаты Валерийы сӕргълӕудӕй. Парламентон комитеты сӕрдар Плиты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, электронон системӕты тыххӕй закъон ист ӕрцыд, фӕлӕ ӕппӕт гуырахстӕй нӕ кусы. Уый ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, парламентмӕ цӕуы бирӕ хъӕстытӕ цӕрджытӕй ацы проблемӕйы фӕдыл. Кӕд ӕмӕ сын дуканиты уӕй кӕныны бар нӕй, уӕддӕр бирӕ ӕдзӕсгом уӕйгӕнджыты уый нӕ уромы. Вейптӕ уӕй цӕуынц дуканиты. Уыдон фылдӕр хатт ӕлхӕнынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын вейптӕ сӕ ӕнӕниздзинадӕн хӕссынц стыр зиан. Мы интересовались у МВД, как продвигаются дела по этому закону, то есть как реализуется этот закон. Есть много обращений, жалоб со стороны нашего населения, что закон в полной мере не работает. Депутат Медойты Дзамболат банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕвӕрыны тыххӕй законы фыст ницы ис, ӕмӕ уымӕй та пайда кӕнынц бирӕ уӕйгӕнджытӕ. Уголовон фыдракӕнды фӕдыл управленийы хистӕр Санахъоты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, сымбӕлынц ахӕм цаутыл дӕр ӕмӕ дуканиты ахӕм продукци куы ссарынц, уӕд сӕ хицӕуттӕ рахонынц, зӕгъгӕ сӕм сӕ ӕвӕрынмӕ радтой ӕмӕ ахӕм товартӕ закъонмӕ гӕсгӕ конфискацигонд нӕ цӕуы. И определенные пожелания были со стороны Министерства внутренних дел, чтобы закон полностью в полной мере работал. Там не было прописано хранение, не были определены до конца штрафы, наказания, административное наказание по этому вопросу. Мы этот вопрос проработали в целях совершенствования закона этого. Взаимопонимание было с МВД. Мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валерий банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрмӕст хъусдарды бын не сты уӕйгӕнӕн объекттӕ, фӕлӕ ма скъоладзаутимӕ цӕуы профилактикон куыст дӕр. Уыдон ӕрдзурынц, продукци адӕймагӕн зианхӕссӕг кӕй у. Фӕлӕ уымӕй дарддӕр ныййарджыты рдыгӕй дӕр хъӕуы фылдӕр хъусдард сывӕллӕтты негативон фӕзындтӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Комитеты рабадты рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй электронон системӕтӕ вӕрыны тыххӕй дӕр уӕйгӕнджытӕ хӕссой административон бӕрндзинад. Закъонмӕ ивындзинӕдтыл бахӕссыны сразы сты депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй. Мы внесли те соответствующие изменения в этот закон, который мешал, так сказать, МВД работать в полной мере по этому закону. И в ближайшее время мы вынесем эти изменения в виде закона на сессию парламента. И я думаю, что парламент примет эти изменения. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Фӕстаг рӕстӕджы критикӕ кӕнынц Зонад-иртасӕн институты къухдариуӕгад, зӕгъгӕ, нырма дӕр мыхуыры нӕ рацыд Хуссар Ирыстоны историйы чиныг, афтӕ ма журнал «Известия Югостинского научно-исследовательского института». Уый цӕимӕ баст у, уый бӕрӕг кодта Тыбылты Эльвирӕ. Уанеты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ахуыргӕндты бакӕнгӕ куыстытӕ ӕрвылаз дӕр рауагъдад «Известия Югостинского научно-исследовательского института-йы руаджы фенынц рухс. Институты директор историон зонӕдты кандидат, археолог Гаглойты Роберт куыд банысан кодта, афтӕмӕй зонадон журналы фӕстаг ӕртӕ номыртӕ мыхуыргонд нымад не рцыдысты. Йӕ аххосӕгты фӕдыл афтӕ радзырдта директор. Сӕттӕ ӕрмӕст загъта хъуамӕ радтой типографмӕ. Ме рауазой. Мӕ хъӕуы 262. Значит, 262 тысячи. Я рожна. Мӕнӕн нӕй. Зонадон институты разамынад критикӕ ӕййафы ног ахуыргӕнӕн чиныг Хуссар Ирыстоны историйы нырма дӕр мыхуыргонд кӕй нӕу, уый тыххӕй. Ацы чиныджы рауадзыны фӕдыл кусын райдыдтой 2014 азы. Авторты сконд баиу кодта Гаглойты Юрий, Гаглойты Роберт, Джиоты Мурат, Пухаты Константин ӕмӕ Гаглойты Иринӕйы. Чиныг цӕттӕ уыд мыхуырмӕ цалдӕр азы размӕ. Сынамиссӕтӕ хӕудун хисӕнитӕ сӕттӕстӕмӕ цӕрожам сентябрьмӕ. Мӕнӕ цалынмӕ цӕуа августовский конференци куы фембӕлда, уӕд конференцимӕ нӕ бон у цӕрожам. Фӕрӕзтӕ нын куы уӕд. Ӕмбарынгӕнӕн дзырдуаты цыппар томӕн дӕр сӕйраг редактор у филологон зонӕдты доктор, профессор дзӕнӕттаг Гӕбӕраты Никъала. Фӕстаг дыууӕ томы мыхуыргонд ӕрцыдысты Мӕскуыйы рауагъдад «Наука-йы». Фӕстаг дыууӕ том дӕр рацӕудзысты уым. Мӕнӕ чи аразы, сӕ кой нӕ кӕны, нӕмон нӕ кӕны сӕ кой. Мӕнӕ мӕйы кӕронмӕ хъуамӕ текст бахӕссой. Хуссар Ирыстоны топонимикӕйы автортӕ сты дзӕнӕттаг филологон зонӕдты кандидат Цхуырбаты Замира ӕмӕ филологон зонӕдты кандидат Дзиццойты Юрий. Чиныджы ӕртыккаг томмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 2017 азы, фӕлӕ чиныг рауадзынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ нырма мыхуыргонд не рцыд. Ерын нашы топонимӕ чи уыд, бирӕтӕ агурынц. Фыццагмӕ, дыккаг том къухтысты ӕрбасӕмбӕлдзӕн пациентзалтын бадӕм, библиотекӕты радтам уже нӕ. Фӕлӕ фӕрсӕмбӕлдзӕн ӕртыккаг том нӕма рацыди. Зонад-иртасӕн институты сӕргълӕууӕг зӕгъы, зӕгъгӕ, ӕмбӕрстгонд у республикӕйы разамынады раз, кӕй лӕууы актуалон фарстытӕ, фӕлӕ рӕстӕгимӕ ивгъуыйынц фадӕттӕ дӕр, ӕмӕ уый та стыр зиан ӕрхӕссы зонады къабазӕн. Тыбылты Эльвира Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Сылгоймӕгты ӕхсӕн адӕмон боны хӕдразмӕ нӕ телеуынынады тымбыл фынджы ӕрдзырдтой нырыккон ирон ӕхсӕнады сылгоймаджы ролы тыххӕй. Йӕ хайадисджытӕ нӕ республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджытӕ мысгӕйӕ банысан кодтой Хуссар Ирыстойнаг сылгоймӕгты фӕразондзинады тыххӕй, кӕцытӕ нӕлгоймӕгтимӕ иумӕ бавзӕрстой уӕды рӕстӕджы уӕззаудзинӕдтӕ. Ныры дуджы сылгоймаджы архайды ӕхсӕнады ахӕм темӕйыл ӕрдзырдтой ӕхсӕнадӕмон бонмӕ тымбыл фынджы хайадисджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ирон сылгоймаджы бавзаргӕ зындзинад дыууынӕм азты геноциды, стӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы нӕ республикӕйӕн нӕуӕдзӕм уӕззау азты. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, царды уӕззау уаргъ ӕрӕнцой кодта нӕ сылгоймӕгтыл нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ. Я могу только, честное слово, вот преклонить колено перед подвигом наших женщин. Потому что то, как они вынесли на своих хрупких плечах 90-е годы, это просто уму непостижимо. А ведь в это время надо было не только защищать Родину, надо было не только просто вот поддерживать нас, мужчин, но надо было и воспитывать детей. Царды зындзинӕдты сӕрты рахизын нӕ сылгоймӕгты бахъуыд 2010 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр. Дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим банысан кодта, 2010 азы августы цауты рӕстӕджы йӕ дӕлбаруӕвӕг куыстуаты сылгоймӕгтӕ сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты сӕ куыст нӕ ныууагътой ӕмӕ дзулӕй ифтонг кодтой адӕмы. Уый ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, абоны царды домӕнтӕм гӕсгӕ сылгоймӕгтӕн сӕ куысты уавӕртӕ кӕй хъӕуы фӕрогдӕр кӕнын. Это одни из самых дорогих людей, которые у нас есть. И, конечно, их роль для нас огромная и значимая. Для них создать дополнительные льготы. Хотя бы 6-часовой рабочий день, 4-часовой рабочий день в пятницу. Все это, конечно, все, что свыше нормы, сделать двукратно оплачиваемый и заносить также в стаж. Царды сылгоймагӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, бинонты хъӕрмуд ахаст уӕлбаст кӕй у, уый хынцгӕйӕ, зӕгъӕн ис, сылгоймагы стыр бынат кӕй ахсы не хсӕнады размӕцыды, зӕгъы Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы директор Козаты Лира. Роль женщины, она велика. Ну, начну пока, это, она многолика, эта роль, но вот самая главная роль – это роль матери, роль жены и роль хранительницы очага. Сылгоймӕгтӕн сӕ иуыл хуыздӕр арфӕйы ныхӕстӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕ балхынцъ кодтой бӕрӕгбонон алӕвӕрд. Мне хочется, чтобы рядом с каждой женщиной, не только у нас, в городе, в Осетии, но и во всем мире, был достойный мужчина, который ценил ее, берег ее, как зеницу ока, как продолжателя жизни человеческой. А чтобы мы защищали их только от нехороших мыслей, от нехороших новостей. Чтобы мы их видели всегда счастливыми. Оттаты Алена, Таттаты Оксана, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Дӕ равзаргӕ професси бирӕ куы уарзай, уӕд архайд уыдзӕн фӕстиуӕгджын. Нӕ дарддӕры репортажы хъайтар йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта сывӕллӕтты хъомыл кӕныны хъуыддагӕн. Уый кусы сабидоны хъомылгӕнӕджы ӕххуысгӕнӕгӕй. 39 азы дӕргъы сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ уымӕн фӕзынд йӕхи методикӕ. Сабидоны хъомылгӕнӕджы ӕххуысгӕнӕг хӕссы стыр бӕрндзинад. Алкӕцы сывӕллонмӕ хъус дарын ӕнцон хӕс нӕу, фӕлӕ нӕ абоны хъайтар Санахъоты Ламара ацы бӕрндзинад хӕссы ныр 39 аз. Зӕгъӕн ис, йӕ цард снывонд кодта ацы профессийӕн. Афтӕ сӕм сабидоны йӕ тӕмӕн ис сихор, сывӕллӕтты ӕрбадын ӕмӕ сын бахӕрын кӕнын. Ныртӕккӕ у хъомылгӕнӕджы сӕйраг хӕс. Кӕд ӕмӕ хистӕр къорды хъомылгӕнинӕгтӕ ӕнцондӕр дард сты, зӕгъӕм, сӕхӕдӕг хӕрын зонынц, уӕддӕр кӕцыдӕр сывӕллӕттӕ сӕхимӕ домынц уӕлдай хъусдард. Мӕ чызг мын афтӕ фӕзоны, мама, ӕз куыд бафӕрӕзтай, мӕ дам, куыд фӕразыс. Сывӕллӕттӕм хъӕуы гыццыл подход, хӕлдар сӕм скӕнын. Радит илтӕн дӕр сывӕллӕттӕн гыццылтӕ рахыл кодтон. Сахар дӕн. Мӕ мын зын вӕййы хӕдзары дыууӕ къуыри больничныймӕ. Мӕ мын зын уыди. Зын тагъддӕр кусай. Сабидоны хъомылгӕнӕджы ӕххуысгӕнӕгӕй Ламара райдыдта кусын 1984 азы. Хорз хъуыды кӕны нӕуӕдзӕм азтӕ дӕр нӕ рухсӕй, хъарм донӕй ӕмӕ цардуагон къуындӕг уавӕртӕ. Сабидоны хатӕнтӕ хъарм кодтой сугы пецӕй. Ламара дӕр йе мкусджытимӕ ӕрвылрайсом сывӕллӕтты ӕрбацыдмӕ хъарм кодтой хатӕнтӕ сугын пецы фӕрцы. Пецы дӕр-иу донджарстам райсом-иу астыл ӕз уже уым уыдтӕн. Хъарм дон нӕ ссыди ӕмӕ-иу ну, кухняйы плитӕ схъарм кодтой дон, мӕ схастам, мӕ сӕ фыццаг дон, дыккаг дон, ӕртыккаг донӕн спалас ныхсадтам. Зын куыст у, фӕлӕ у фӕрнӕйдзаг. Абон ӕппӕт зындзинӕдтӕ фӕсте баззадысты. Ног сабидоны бӕстыхай кусджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн ис алы уавӕртӕ дӕр. Кӕд сабидоны хъомылгӕнӕджы ӕххуысгӕнӕджы архайд баст у физикон куыстимӕ, уӕддӕр рӕвдз фӕлӕууынц хъомылгӕнджытӕн ахуырадон процессы баххуыс кӕнынмӕ дӕр. Ламара тынг уӕздан адӕймаг у, хорз адӕймаг у. Нӕйдӕр мын хистӕр адӕймагимӕ ӕнцон у кусын мӕнӕн. Эрнст фыццаг нӕ кусӕг дӕн мӕ Ламараимӕ райдыдтон кусын. Мӕ мын алцыдӕр бацамыдта, куыд хъӕуы нӕ мад йӕ чызгӕн куыд амона, афтӕ. Бӕрнон фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ сӕйрагдӕр сабиуарзаг ахӕм миниуджытӕ хъуамӕ ӕххӕст уа сабидоны алкӕцы хъомылгӕнӕг дӕр. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстойнаг богалтӕ Джиоты Арсен ӕмӕ Бестауты Андрей Уӕрӕсейы ӕмбырдгонды сконды Сочийы рацыдысты цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Уыдон раздӕр хайад райстой дунеон турнир Гран-при Иван Ярыгины. Ацы ерысты Джиоты Арсенийӕн уыд стыр ӕнтыстытӕ. Рамбылдта бронзӕ майдан. Ныр та йӕхи цӕттӕ кӕны Цӕгат Ирыстоны хъӕбысхӕсты академийы. Уым ма радон ерыстӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц нӕ иннӕ ӕвзонг богалтӕ Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ Къӕбысты Дэвид. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 3. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Райсомӕй уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.